Haaro rosu finoote kaarta kaima assatenni qixxeessinoonni rosiishshu maxaaffa doorantino rosu minnara wo'naalshu deerrinni loosu aana hosiisate qixxaawo gundoonnita Qoqqowu Rosu Biiro egensiissu. Biiro hajo massaggannonna rosiisaanote hanafisiisate qajeelsha uytino Sisay Kebbede. Biirote sooreessinna qoqqowu layinki pirezidaantichi kalaa Beyyene Baraasihu jawa woxenna egenno dunneenna qixxaabbino maxaaffa ragunni keenantenna buuxante loosu aana hossanno assate battalate beeqqaano qeechansa fula hasiissannota xawisino. Maxaaffa tini garunni wo'naalante rosatenna rosiisate harinsho garunni hadheenna mitiimma heedhuha ikkironna taala hasiissawori hee'riha ikkirono hakko garuyi la'neenna Ikkadu garinni loosu iima hosiissine ka'ineentinni dancha gibaate uyitineenna maxaaffa lifixu garinni baalankawa daanno diro iillawo gede assate jawu qeechi noo'neta seekkitine afa hasiissanno. Tini maxaaffa lowo jirono dunnoyete, lowo egenno, lowo egennaammino daafurtinote. Umo afi'noommo kaayyooti, tenne kaayyonke horonsi'ne ka'neentinni ikkado maxaafa qaaqquullinkera borreessine iillisha hasiissawonke yine ka'neentinni sharro assinanniiti keeshshinoommohu. Sharro tini ajayi ajeenna qixxaawote deerrinni guma laaltinote, faayyuulle maxaaffa qaaqquullinkera buqqeensa soorro abbitara dandiitawoti qixxaabbino yitawoti amma'no noonke. Tini tenne ikkite heedheenna kayinni rosiisaanoyiwa rosiisaanote illenni ma labbawo, rosaanote illenni ma labbawo, eela noo ogeeyye illenni ma labbawo yitawota seekke xunse la'a hasiissanno. Baalanti rosu handaarinni bobbakkino bissa egennote waaxo assite handaaru loosi gumaamimmara qeechansa fultanno gedeno sokkasi saysino. Techo loonseemmo loossa baala gamba yite ka'eentinni ga'ara ninkeranna oosonkera dancha gobba, dancha qoqqowo kalaqqanno. Roorinni rosu iima assineemmori corame kaeentinni gumisi ga'a ilamara, ga'a oosonkera dancha guma abbahaati ikkanno. Kuyi daafira baalunku rosu iima bobbakkinoeri, rosu looso loossinayiri gobba tenne gatisate, gobba tenne hunate coyi anga'ne noota habbinoonte. Biirote layinkinna rosu budi qineessu handaari sooreessi kalaa Miliyoonu Yossahu haaro qixxaabbino maxaaffa ikkadimma keenatenni loosu aana hosiissanno bissara qajeelsha uynoonnita coyi'rino. Haaro rosu finoote kaarti illacha kaima assatenni qoqqowinke deerrinni yawo rosaano rosiisate maxaaffa qixxeessinanni keeshshinoonni. 2013 maarote diro Onkoleessu agani hanafe tenne maxaaffa yawo umihunni sayinsaawe harinsho sa'e gundeenna angara adhinoommo huneetootaati noohu. Ikkollana 2015 maarote diro tini maxaaffa wo'ma jeefishsha baalunku rosi daninni baalante rosi minnara yawo soorro hanafantawo. Tenne soorrora kayi qixxaabbu maxaaffa ikkadimma maati yitawota umihunni keena hasiissawo daafira konne rosu minna umihunni wo'naalsha harissawo. Wo'naalsha harissawo hayyo ledo xaaddawo bissaati xa techo bare koyinsoyihu umihunni rosiisaanote Rosu mini massagaano yawo murrichunna suppervayzerichu, woradaho rosu budi ogeeyyenna rosu borrote minna sooreeyye konne illacha hala'laduyi amadde aantete heedhawonke yannara konni maxaafi islanchimma amadote ledo, budu ledo, amma'note ledo meessimma illachishino garinni noo hayyo keente xaadawori hee'riro tenne maxaaffate qixxaawo ledo mitote miliqe sa''awori xaadara dandaannona tenne hayyo xinqite yawo tajete illacha assiteenna wirro tenne maxaaffa giddora eessine hakkoye guutino maxaafa roorre hala'lado dagara, hala'lado rosaanora, hala'lado rosiisaano injoora shiqishate albaanni wo'naalsha harisa hasiissawonke yinanni mixo jeefisateeti tenne bare kalanqoommohu. Qoqqowu giddo afantanno doorantino lamalayina sase rosu minnara aantanno lamalanni hananfe wo'naalshu deerrinni haaro maxaaffanni rosiisa hananfannitano xawisino. Xa tenne wo'naalsha harinseemmo rosi minna xaphooma lamalayina sase umi dirimi rosi mineeti. Sase layinki dirimi rosi minnara yawu daggawo lamala qajeelsha uyine rosu ministere ledo xaadisirate hayyo aanaati agarre hee'noommohuna tenne yannara agaramaworichi maati rosiisaano yawu lowo qeechi noonsa, rosu mini murrooti supervayizerootu lowo qeechi noonsa. Yawu rosu isilanchimma yinanni woyte hala'ladoreeti. Ikkollana mittunna qaru coyi rosu budi ledo xaaddino mitiimmaati. Tenne rosu budi ledo xaaddino mitiimma kaajjishate meessonsi'ne sa'u yannara meessi ogeeyyenni ikkadimmate noo manni ledo qajeelsha uyne hasiissanno hayyonni maxaaffa tini qixxaabbanni keeshshitino. Qixxaabbanni keeshshitino maxaaffa addi addi valideeshinete bareno kalanqe keensiinsoommo. Valideeshinete la'annonsa bissa baala gamba yite uyitino hedono eessinoommo. Sae sae xaadawori hee'riro rosaanote kifilete deerrinni bandoyi. Rosaanote dirinsa deerrinni maati kunni maxaafi qixxaawe tawatano hala'ladunni agarroyi. Tenne harinsho giddo tiratto wote leellawe. Tiratto wote leellawe wote roorenka ikkado maxaafa ikkado isilanchimmatenni woyyaawinoha qixxeessite hatte yannara yawu loosu giddora eate qineessate hende yine agarroyina. Qixxaabbino maxaaffa gumaamimmara bilchaatte loossannotano beeqqaano coyidhino. Haaro matsaaffa xa yannitte matsaaffaati. Yannate egenno, yannate tekinoloje, gobbanke deerri daggino soorrono baadillitte egennono mittee amaddinota ikkitino daafo roorenka rosu islanchimmara dancha qixxaawo ikkitanno yeeti hedeemmohu. Qoleno qixxeessinoyi harinsho seeda yanna adhine Sidaamu qoqqowi rosu biirono seeda yanna uyte dancha looso loosatenni qixxeessinoyita ikkitino daafo rosaanote egenno aana lowo soorro abbitanno yee hedeemmo. Gobbite gobba lossate rosu kaima hendeemmoha ikkiro ikkado roso afi'ra noosi. Xa qixxaabbino maxaaffa amadooshshe seekkuha ikkiro, massago biiffuha ikkiro, rosiisaanono garunni qajeelte ka'entinni ikkado roso oosote sayissuha ikkiro ilama kunni gedensaanni woyyitanno, rosu isilamanchimmano agarantanno yitaati nooe. Yanna agadhitannota lifxa owaante hajamaanote aatenni lubbotenna mundeete waaga baanteenna dayino qoqqowo albisa assate mootimmate loosaasine gadachonsa garunni fula hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Borro Mini huwachishi. Borrote mini akatunna loosaasinete lallawinna BSC wodho aana illachishino qajeelsha loosaasinetenna massagaanote uytino. Yooseef Allaaro odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Sadaasa tonaa mitto lamu kuminna tonaa shoole maarote diro Yirgaalamete Furra mereershira Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirees Sekireeteraatete borro mini loosaasinenna massagaanora akatoomu haaru loosaasinete lallawi BSC wodhonna amadantinno hajubba aana qajeelsha uynoonni. Borrote mini sooreessi kalaa Filiphiyoosi Naahomihu tenne yannara xawisino garinni, borrote mini loosaasinenna massagaano rooriidi anga addi addi taqinni abbinoonnirenna haaro gaamantinore ikkansanni ikkadimmansa woyyeessate, sodhino hedubba taashshate hattono dagatenna mootimmate isilanchu owaante aate qajeelsha aa hasiissinota coyi'rino. Ninke sektere raga gaamantinori roore ogeeyye haaroote. Kunni kainohunni babbaxxitino taqqara loossannowiinni gamba yitino Ellu goofimarchi akkawaaweraati gaamantinohuna qajeelsha diafidhino. Umikkihunni isilancho looso loossanno gede hedotenna loosu mittimma kalaqate telikonkeno biirote uyinoyinke sokka garu gumulsiisate mittu danita co'itte hedo kalaqateeti techo tenne bare kalaqate wo'naalloommohu. Layinkimeeshsho ninkewa gaamantino loosaasine giddo sa'e sa'e leeltannoti hakkiicho hattee teliko sektere teliko gobbaa ikkitino amelekaaketubbanna tegibaare leeltanna illete la'neemmo. Kunnira wolewa harate albaanni balanxe wole qaafowa harate albaanni balanxe egenno kalaqa hasiissanno. Dagate shooshanqetenna garunni owaatamaano ayirrinse ofolline owaante aate widoonni laanfe no. Tennera mito mito woyte ninke borro minirano ninke borro minira daye togoorichiwe nooe yaannoha mannu daye ku'lawo. Tenne ku'lawo woyte ogeeyye ninketi hattee haadhe hasiisino garinnino hasiisinokki garinnino loosu aana hosiisate harinsho no. Koreoo no mittu dani hedo amadateno qoqqowinke gedeno rosicho ikkaaricho kalaqa hasiissinoha ikkino daafira konne qajeelshaati uyinanni afammeemmohu. Mitiimma tirate qajeelshu umisi kaa'lo assannoha ikkirono, wo'manka qarra mitte yanna giddo tira dandaannokkita, loosaasineno mittenna co'itte dagate owaante mereersitino hedo cu'ma hasiissannota, hattono jawa mundeetenna lubbote kakkalammenni dayno qoqqowu kaphu duduwinni hembeelsa agurre halaalaancho mashalaqqe mootimmatenna dagate aatenni dagate uynanni owaanteno lifixxinotanna yannitte assate mootimmate loosaasinera luphiimu gadachi noonsata huwachishino. Gobbanke giddo xaa yannara kaphu duduwi abbanno qarri mageeshshihoro anfanni hee'noommo yanna giddo hee'noommo. Mashalaqqe halaalaancho, co'itte, Xawadonna rakkinota dagate iillinshanni ha'neemmo harinshono lowontanni dunkittete. Mitto ragaanni qoqqowinke giddo nooha dancha kaayyo dagankera leellishate, wole gobbayidi dagara leellishate, noonke kaayyo leellishate, wolu wosinchu kawa hige daanno gedeno assate jawa kaayyo loonseemmoti heedheenna loonsoommokkirano kowiicho ginizaabe kalanqe loosa hasiissannonketa assate. Wole ragaanni dagate mereero na mootimmate mereero mashalaqqe iillinsheemmo hayyono taalo ikka hasiissannoseha ikkino daafira mannu umisi hedo garinni calla ha'rakkita tenne biirote teliko biirote teliko gede assine loonsayita ikkase kaiminni tenne ginizaabete xe'ne taashshate tenne taashshate wolqa ikkaahu qajeelsha ikkasi bande kunni garinni qixxeessinoommo qajeelshaati techo. Qajeelshu callunni guma diagarrayi. Qajeelshu umisi assaakka aarichi hee'rara dandaanno. Qajeelshu gedensaanni qajeelshu adhinoyi egennono hale assine dagate halaalaancho sokka halaalaancho owaante aa hasiissino. Sidaami qoqqowi wolu qoqqowi gedeeha di-ikkino. Dagate mundeenni dayino qoqqowooti. Daga lubbose baatteenna, daga beettose gabbadhiteenna kakka'lite kakkalameenna beettise kakkalameenna dayinoho. Gobbate darameenna dayino qoqqowooti. Daganke waaga baatte afidhino qoqqowira uyineemmo owaante hattenne daganke hasatto wonshitinota woy dawaro qoltinota ikka hasiissanno. Borrote mine layinki sooreessi kalaa Iyyaasu Daawitihu isi widoonni, pirees sekireeteriyaatete borro mini mootimmatenna dagate hattono dagatenna mootimmate mereero ikke halaalaancho mashalaqqe aannoha ikkasinni gutoomu hedo amadatenni ledote gadachonna qoosso huwate afate qajeelshu jawa horo afi'rinota xawisino. Loosaasinenke qoossose affe, giddeetase affe mootimmate gede noo mixo diru wodhinoonni mixo garunninna ragu fulate kaa'lawo gede egennonsa gotti assidhe daga hasidhawo mashalaqqe yannatenninna islancho ikkitino mashalaqqe dagate iillishate doonni mootimma hasidhawoha miidiyaho uute miidiyu garu loosaa gede assite insano yannate afante loosate widoo nooricho dhukansa gotti assidhe hadhawo gede assate Yaw konni ka'ano togoo togoo laanfe laanfe noo deerra la'nay nagamaggammay togo qajeelsha unay ha'nay hedo heedhawo. Qajeelaano loosaasinenna massagaanono albaanni noonsa egennonni ledote yannitte dagate kasseenya lossate mixubbanna lallawubba aana illachinshe uynoonninsa qajeelshinni jawa egennonna murci'ra kalaqi'ra dandiitinota kultino. Loosaasinete loosu islanchimma aananna lifinxete aana kalaqamanno qarra Egenno mitteenni egennono meessano adhine egennotenni looso marra''anno gede assateno murci'ra massagaanonnitino addi illacha tungayite. Loosaasineno ikko looso konneno murrimmate woy albaa higgeno massagganno massagaano yanna loosu xa'mawore owaante xa'mitanno likkeno lallawono irko assi'ne egenno kalaqi'ne ha'rate massagaanote murci'ra kaimiseno konneeti. Anera loworiiti macciishshaminoehu, lowo huwanteeti adhoomma. Hakkuno mangistete ikkaare dagankera ikkaare adhatenni kendegenate mixote mixo mixi'ne ka'neentinni loosu giddora eate kaehunni kendegena dammo BPR middewunni kae Baalunkunninni madawenkera loonseemmo mangistewiichinni agarrayinke owaante dagankera aate lowo geeshshaati anera kakkao nooehu. Hakkuno yannanke agadhine e'neemmo saatenke agadhine fulleemmo saatenke agadhine hakkoyeno dagankera dancha owaante aate loworeeti anera adhoommo yee gammateemmo. Qansootunnita halaalancho taje borreesse amada mootimma mixidhe loossanno duuchante latishshu loossara jawu qeechi nooseta Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma hasiissote ikkito borreesso ejeense egensiissu. Ejeense Pilaan Itoophiya yaamantanno mootimmannita ikkitinokki uurrinsha ledo halamatenni woraddatenna quchummate gashshoottanni fultino albisa loosu ogeeyyera dandootenna hedo cu'mishiishate qajeelsha uytino. Teshaale Tunnusha. Hasiisote ikkito ilama, adhama, tira, reyonna lossinanni oosicho qara assine kullannireeti. Tenne qansootunnita halaalaancho taje borreesse amada miinju, poletikunna dagoomitte tajubbarano luphiimu qeechi noose. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma hasiisote ikkito taje borreesse amadate ejense handaaru bissa irkisatenninna addi addi qajeelsha qixxeessatenni umisi qeecha fulanni noota ejensete riqiwamaanchinna Jajju hirotenna womaashshu handaari dayrektoreete dayrektere kalaa Abiraami Baraarohu buuxisino. Konni qajeelshihu qaru raisi rakkinotanna woyyaabbinota daga ingilaallitukkinni owaante afidhanno gede assate hatte harancho yannanni daga hasidhinore afidhe hadhanno gede assate qajeelshu hasiisahura tenne qajeelshaanote qajeelsha adhituri eela dirrite qolte xaano qajeelsha uyitanno gede assatenna waanna alaaminke daga ingilaallitukki owaante ninkewa hasidhannota afidhanno gede assate. Tenne hasiisote borreesso ragaannino halamaanote bissa ledo qinaambe kaajjado looso loonsanni hee'noonnita xawise, aanteteno hixamanya hasiissanno yino. Xaa yannara ninkewi shiqqanno sertifikeete ajjawo geeshsha mannu baqqi yee tenne ontenta hasiisote ikkitubba awaajjuyi woy lallawuyi fajjinoyinketino ninke borreessineemmo gedena tennewa dagge borreessamate widoo noore la'neemmo woyte sase ikkito aana dancha gede qixxeessineemmo sertifikeete umose ajjawo geeshshaati dagayti huwanyootu woy baqqite noo daga gattinota kayinni roorinka xa quchummate akkawaawera tini danchu gari hadhanni no. Eela kayi baadiyyete qooxeessa marreemmo woyte xaano jawaante loosa hasiisaari dagate huwanyoote kalaqa hasiissaari nootaati la'noommona tenne bande hattee qarra tirate xa qajeelshaanote qajeelshaati uyinanni hee'noommo. Qansootunnita hasiisote ikkito taje gamba assinanni yannara olluunni kayinse qoqqowu mereershi geeshsha qinaawino garinni shiqisha hasiissannohura ogeeyyete ragaanni sa'e sa'e leeltanno foonqe diwate jawa mixo amande loonsanni hee'noonnita ejensete taje gamba assatenna shiqishate dayrektoreete handaari gaamote massagaanchi kalaa Sintaayyo Negeyyehu buuxisino. Taje xa gamba assate widoonni loonsannirichi aana kalaqanta soro olluu borreesse woradabba, woradu borreesse ninkewa shiqishawo. Ollaaho borreessame woradadana woradu fileeti ninkewa abba. Filaawo yannara insawana soro heedhawo. Hakkiicho loosamarichi lowo shoolina lame ikkitawo daashsheeti woyim fooqu dargi noowa ati wonshinannihu. Hakkuyi fooqi dargira wonshinanni woyte lowori soro no. Duucha yannara soro ikkitannanke qarramme mito wote annu su'ma tsaffe beettu su'ma tsaaffukki annu tsaaffe ahaahuwa tsaaffukki agurta. Mito wote maatama sumuda aanaho gantukki abbita. Mito wote Qaaqqu ilammohu fayyimmate mine ikkinota kultanno. Fayyimmate mine ilammo qaaqqira kayi uyinanniti taje no, egensiishshu woraqati no. Kuni egensiishshu woraqati maati? Mite qaaqqu ilamino barra saate insa widoonniti afi'nanniho. Lame kiilogiraame qaaqquuta afi'nannihuno insa widoonniti afi'nanniho. Hakkii borreessite sokka tajete borro wora kiirote borreessite sokka kuriuu hooggaa daafira Kuriuu wonshitaa gede hakkii sairo mannu reyannohuno ikko reyaho reyanno mannira mayi korkaatinni reyinoro kultaatino hakkimete mini tajeeti. Hakkimete mini taje reyote taje mayinni reyi kuni manchi reyinohu mayinniitiro hakkoye borreessa sokkate hakkimete mine kuriuu tajubba annuwu tajubba wolere borreessine hakko fooqu darga wonshine sonkayiri xea daafo Koye aana xa ninke roore qajeelsha uyineemmo. Ogeeyyeno loossanno loosinsanni lifixanna busulino looso loosatenni dagate ikkado owaante aate qinaawino qajeelshi konni ka'ira jawa injo kalaqannonsaha ikkasi ejensete ogeette Baabba Mesereti Roggeti xawissino. Loosu giddo noo xe'ne ma labbanno? Hattee xe'ne kayi beeshshate woy kayi hattee xe'ne wonshate qixxaawino qajeelshaati. Ko qajeelshinni albaage maa afi'nanni yiniro konni ka'a konni albaanni mommodditaa dagginoti babbaxxitino tajubba tajete aana qarru kalaqama keeshshino. Mitte taje mittu manni borreessamiro koye calla gattaha ikkikki CSA iske maakelawi dires ha'ra daafira hatte taje mittu manchi taje yaa mittu manchi heeshshooti yaate. Mittu manchi taje yaa galte gaawichunniha ikko ilamanniha ikko tidhamanniha reyonnihano ikkiro hakko manchi taarike xawisaha ikkino daafira hatte taje kayi ba'a dinose. Hatte taje xuraawa noosekki daafira hattee taje siraatu noo doogonni amanyaatunni seekkite shiqishate na manninkeno ollaaho hee'ranno manni daganke dambetenni qajeelsha afidhe ka'eentinni hakko qajeelshi garinni noonsa tenne hasiisote ikkito borreessiisidhaa gede shiqino qajeelshaati. Barrahono qajeelshu beeqqaano loossanni daggino loosonsa garunni qeechansa fultanni dagginota kulte aanteteno qajeelshunni afidhanno injonni kaajjado looso loosate qajeelshu jawa injo kalaqannonsaha ikkasi hedonsa uytino. Owaatamaano techo borreessantaati ga'a hadhanna galagalte dagganna hodhitanna loonsayi loosi lowohunni affetsaatseme umosi dirrisaaho. Ko daafira daggu gede afidhaakki daafira ko manni borreessote daanno manni bayicho borreessasiha afi'riha ikkiha ikkiro loosu loosamino yineemmo hakko hendeeti. Ninkeno yaa kawiichi ha'nummo gedensoonni dagankera eela dirrine limaat budunete beeqqine eela ollaaho limaat budunete beeqqine loonsummo gedensoonni woy konne qajeelaanote qajeelsha adhine ha'nummo gedensoonni dancha rosicho afidhaa yitaati nooe. Uminsa kakka'e borreessantaa dancha.